Sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa like, subscribe, dan komen di channel ini. Yang pertama, kalian buka aplikasi Pixai Pro. Lalu kalian ketik GitHub Picture, pilih galeri. Ketik saja. Pilih normal. Lalu kita ke menu stiker, pilih title. Kita ketik teksnya. Lalu pilih font, pilih more font. Lalu kita scroll ke bawah, kita cari fontnya. Ya, yang ini Urban Jungle Demo. Lalu kita scroll ke samping. Kita pilih yang warna hitam, lalu kita ketik teksnya, pilih fill color, lalu kita ke warna putih, lalu kita checklist, kita tulis nama kita, lalu yang i nya tuh kita hapus, lalu kita tekan spasi 4 kali, lalu kita hapus titiknya yang nimbul ini. Lalu kita spasi lagi, kita tekan lagi di ujungnya, lalu kita tambahkan angka terakhir, lalu kita klik selesai, lalu kita checklist, kita ukur saja angkanya, teksnya, lalu kita ketik teksnya, kita pilih teks, pilih efek, kita pilih shadow. Shadownya kira 20 dan softnessnya 100%. Lalu kita checklist. Kita tekan lagi teksnya, pilih efek, pilih shadow. Langsung saja kita checklist. Lalu kita ketik lagi teksnya, pilih efek, pilih shadow. Kita checklist lagi. Lalu kita ketik lagi teksnya, pilih efek, pilih shadow. Lalu kita checklist lagi. Lalu kita sekali lagi sebanyak 5 kali. Lalu ketik lagi teksnya, pilih efek, pilih shadow. Lalu kita checklist. Lalu kita ketik teksnya, pilih efek, kita pilih bandwidth background. Lalu kita checklist. Lalu kita pergi ke menu efek, pilih insert picture, cari mentahan pedangnya, kita ketik saja, lalu kita checklist, lalu kita atur ke huruf i yang tadi kita hapus, kita letak di situ. Dikira langsung saja kita checklist. Kita checklist lagi. Lalu kita pergi ke menu standar. Kita scroll ke bawah. Kita pilih basic sapes. Scroll ke bawah, kita pilih bentuk segi 4. Lalu kita scroll ke samping. Pilih yang warna hitam. Lalu kita tekan stiker ya, lalu kita ke warna putih, kita checklist, kita checklist lagi, lalu kita atur bagiannya. Lalu kita tekan stikernya, lalu pilih replace, kita scroll ke bawah. Kita pilih basic sapes. Kita scroll ke bawah, kita pilih bentuk segi 4. Lalu kita pilih yang ini. Lalu kita tekan stikernya, lalu pilih fill color. Lalu kita ke warna putih. Lalu kita checklist. Kita checklist lagi. Lalu kita tekan stikernya, pilih efek, pilih blend background.
kita pilih ikon penghapus, lalu kita hapus di bagian samping ini, kita sampai rata. Seperti ini, langsung saja kita checklist. Kita pilih stiker, pilih title, tekan teksnya, pilih font. Kita scroll ke bawah, fontnya yang ada dekat Pixai Pro nya aja yang sudah disediakan. Lalu kita ketik saja yang ini, lalu kita tulis nama kita. Kita ketik selesai, lalu kita tekan lagi fontnya, lalu kita pilih fill color, kita pilih warna hitam, lalu checklist, lalu kita checklist lagi, lalu kita atur saja sendiri. Lalu kita tekan teksnya, pilih efek, blend with background. Lalu kita checklist kira-kira seperti ini. Langsung saja kita simpan, kita klik export, pilih save picture to album, lalu kita simpan.